Hakarak atu atualiza dadus asidentes ne'ebé maka durante fulan ida nia laran, hahú husi dia 1 de maio to'o iha dia 31 de maio iha 2025, ne'ebé maka Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Tránzitu Seguransa Rodoviária iha 14 munisípiu. Hakarak atu hato'o ba públiku katak durante fulan nia laran ne'e ita rejistu kazu hamutuk asidentes ne'e 203. Husi 203 ne'e, ema lakon vida maka ema na'in-lima. Kanek todan maka ema 29. Kanek aman maka hamutuk 217. Husi kazu ne'ebé maka rejistu ne'e, ita hetan nia finalidade iha tribunál maka ida, prosesu sei iha tribunál maka iha tolu, sei iha prosesu nia laran maka iha 111, rezolve a nivel infratores hamutuk 88. Fatór ne'ebé maka dominante husi asidentes ne'e rasik maka fatór umanu ne'e, komportamentu ema. Maka hodi rezulta asidentes ne'ebé maka akontese iha via públika, iha territóriu Timor laran tomak. Ita sees hosi ida asidentes, ita bá fali iha, ita mós Servisu Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária hala'o mós checkpoint, sweeping, no mós halo patrullamentu. Ita konsege hatama reseitas ba iha Kaixa Estadu ne'e, husi 14 munisípiu ne'e, hamutuk 41.103 dólar amerikanu. Husi infrasaun sira-ne'e, munisípiu Dili maka hetan nafatin primeiru lugár, tuir fali maka munisípiu de Aileu, tuir fali maka munisípiu de Ermera, i tuir fali maka munisípiu de Baucau, i ikus liu maka Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária. Iha reseitas mós, ita mós iha taxas husi fronteiras, fronteiras haat, nomeadamente Motamasin, Batugade, Sakata no mós Oesilo, husi sirkulasaun transporte terrestre nian, totál fulan ida-ne'e, transportes lijeirus no mós pezadus ne'e, hamutuk 1.330 dólar, 30 transportes ne'ebé maka entrada mai iha ita-nia territóriu. Ne'e maka husi transporte pezadu maka 679 karrus, i transporte lijeiru maka 651 karrus. Ho ida-ne'e maka ita konsege hatama taxa ba iha kofre Estadu ne'e 20.196 dólar amerikanu. Husi hirak ne'e, husi infrasoens no mós reseitas no mós taxas ne'e, ita konsege, totál fulan ne'e, ita konsege hatama reseitas, taxas ba Estadu ne'e hamutuk 61.299 dólar amerikanu. Ida-ne'e maka atu bele atualiza dadus asidentes no mós reseitas, taxas ne'ebé maka ita konsege, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária ne'ebé maka destaka iha 14 munisípiu.